হেল্ল' এভৰিৱান সকলোকে CSAP IS একাডেমীলৈ স্বাগতম জনাইছোঁ তো আজি আমি 19 ফেব্ৰুৱাৰী 2025 চনৰ যিখিনি ইম্পৰ্টেণ্ট নিউজ পেপাৰ আৰ্টিকেলছ আছে ফ্ৰম অল দ্য নিউজ পেপাৰ্ছ ডেট ইজ আছাম ট্ৰিবিউন দ্য হিন্দু ইণ্ডিয়ান এক্সপ্ৰেছ বা এছামিছ নিউজ পেপাৰখিনি হওক তাৰ পৰা আমি ইম্পৰ্টেণ্ট নিউজ পেপাৰখিনি আজিৰ নিউজ পেপাৰ আৰ্টিকেলছখিনি আজিৰ ভিডিঅ'টোত ইন ডিটেইলছ ডিছকাছ কৰিবলৈ গৈ আছোঁ So the first news is related to the appointment of Chief Election Commissioner, which is important from GS paper 2 polity point of view. So Gyanesh Kumar named as the new Chief Election Commissioner. So Gyanesh Kumar on 17th February ki hoise Gyanesh Kumar appoint kora goise as Chief Election Commissioner and 19th February that is azir pora tekhete ki koribo azir pora tekhete officer charge lo. So basically newsot kio asile etu এটা পাৰ্টটো চালোঁ যে আমি চিফ ইলেকশ্যন কমিশ্যনাৰ এপইণ্ট হৈছে এটা পাৰ্ট হৈছে দিয়াৰ যে কেছ পেণ্ডিং ইন দ্য সুপ্ৰিম কোৰ্ট তো সুপ্ৰিম কোৰ্টত এটা কেছ অলৰেডি পেণ্ডিং আছে কিহৰ ওপৰত ৰিলেটেড পেণ্ডিং যে চিফ ইলেকশ্যন কমিশ্যনাৰ এপইণ্ট কেনেকৈ হ'ব যদি আমি কনষ্টিটিউশ্যনেল মেকানিজম চাওঁ চিফ ইলেকশ্যন কমিশ্যনাৰ কোনে এপইণ্ট কৰে এপইণ্টেড বাই দ্য প্ৰেচিডেণ্ট আণ্ডাৰ আৰ্টিকল 324 অফ দ্য ইণ্ডিয়ান কনষ্টিটিউশ্যন তো এপইণ্ট কৰাৰ কাৰণে প্ৰেচিডেণ্টক কোনে এদিন এডভাইচ দিয়ে ইউজুৱেলি বাই দ্য প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ তো তাৰ আণ্ডাৰত কি আছে আৰ্টিকল 74 that is there should be a council of minister headed by the prime minister to aid and advise the president and the president is bound upon those advices etia newsot kio asile supreme court of india ki koise je jehetu 324 sub clause 2 t ki likha ase 324 sub clause 2 লিখা আছে যে যেটো 74 আৰ্টিকেল থাকিব দ্যাট ইজ কাউন্সিল অফ মিনিষ্টাৰ থাকিব এইড এণ্ড এডভাইচ দিয়াৰ কাৰণে তো চিফ ইলেকশ্যন কমিশ্যনাৰক এপইণ্ট কৰাৰ টাইমত কাউন্সিল অফ মিনিষ্টাৰে 74ৰ পাৱাৰ ইউজ কৰিব নোৱাৰে তো তাৰ কাৰণে পাৰ্টিকুলাৰলি কি নাই একো ল নাই তো ল নথকাৰ কাৰণে সুপ্ৰিম কোৰ্টে কি কৈছিলে যে যেতিয়ালৈকে একো ল নাথাকে এখন সিলেকশ্যন কমিটি থাকিব সিলেকশ্যন কমিটিত কোন কোন মেম্বাৰ থাকিব এটাটো থাকিব প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ এটা থাকিব চিফ জাষ্টিছ অফ ইণ্ডিয়া আৰু এটা থাকিব লিডাৰ অফ দ্য অপজিশ্যন এই তিনিজন ব্যক্তি থাকিব এই কমিটিখনত তাৰ পিছত এপইণ্ট হ'ব চিফ ইলেকশ্যন কমিশ্যনাৰ বা ইলেকশ্যন কমিশ্যনাৰবিলাক এট প্ৰেজেণ্ট ইলেকশ্যন কমিশ্যনাৰ তিনিজন মেম্বাৰ আছে ওৱান ইজ চিফ ইলেকশ্যন কমিশ্যনাৰ এণ্ড দুজন হৈছে ইলেকশ্যন কমিশ্যনাৰ তো সেই কেছটোৰ হিয়াৰিং এতিয়াও চলি আছিলে যে তাৰপিছত গভৰ্ণমেণ্টে এখন ল বনাইছে লখনত কি কৈছে এক্টখনত কি কৈছে যে এই যেটো বান্ধি দিছিলে সুপ্ৰিম কোৰ্টে গাইডলাইন যে কোন কোন থাকিব CJI থাকিব প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ থাকিব আৰু লিডাৰ অফ দ্য অপজিশ্যন তাৰ পৰা CJI আঁতৰাই কোন দিছে এটা কেবিনেট মিনিষ্টাৰ দিছে কেবিনেট মিনিষ্টাৰ উইড বি নমিনেটেড বাই দ্য প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ মানে সিলেকশ্যন কমিটিখনত কোন কোন থাকিব এতিয়া প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ এটা কেবিনেট মিনিষ্টাৰ আৰু লিডাৰ অফ দ্য অপজিশ্যন মানে দুটা ব্যক্তি ক'ৰ পৰা আহিব গভৰ্ণমেণ্টৰ পৰা এটা ব্যক্তি আহিব অপজিশ্যনৰ পৰা তো দিছ ইজ নট ফেয়াৰ তো তাৰ লগত ৰিলেটেড কি চলি আছিলে সুপ্ৰিম কোৰ্টত এটা কেছ অলৰেডি পেণ্ডিং আছে সেইকাৰণে ইন দিছ চিলেকশ্যন প্ৰচেছ লিডাৰ অফ দ্য অপজিশ্যনে ৰাহুল গান্ধী ডাঙৰীয়াই কি কৈছে যে এজ অফ নাও এই যিটো এপইণ্টমেণ্ট প্ৰচেছ আছে সেইটো এডজৰ্ণ কৰিব লাগে এজ অফ নাও ইট শুড বি এডজৰ্ণ অ'কে তো সেইখিনি কথাই কৈছে এডজৰ্ণমেণ্ট কৰিব লাগে এজ অফ নাও কিয় কাৰণ কেছ অলৰেডি পেণ্ডিং আছে Congress asks the government to adjourn the meeting of the panel till Wednesday, that is February 19, 2025, as the case is before the court. ঠিক আছে তো সেই কেছটোৰ পেণ্ডিঙৰ কাৰণে লিডাৰ অফ দ্য অপজিশ্যনে ডিমাণ্ড কৰিছিলে যে এতিয়া এপইণ্টমেণ্ট কৰিব নালাগে অ'কে তাত যিহেতু 2023 আহিছে এখন তো তাত পাৰ্টিজন মেকানিজমছ এটা আছে কি পাৰ্টিজন মেকানিজম পাৰ্টিজন এ নন নিউট্ৰেল মেকানিজম ফৰ দ্য চিলেকশ্যন অফ ইলেকশ্যন কমিশ্যনাৰ নন নিউট্ৰেল কেনেকৈ হৈছে কাৰণ কোন কোন আছে তাত প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ আছে এটা কেবিনেট মিনিষ্টাৰ আছে তো দুটা ভোটটো অলৰেডি তাত যাবই ডেট মিনছ লিডাৰ অফ দ্য অপজিশ্যন থকা নথকা ইয়াত একেই কথা তো দিয়াৰ ফৰ কি হৈছে এইটো নিউট্ৰেল হোৱা নাই বাট সুপ্ৰিম কোৰ্টৰ এপ্ৰ'চ কি আছিলে নিউট্ৰেল এপ্ৰ'চ আছিলে যে CJI থাকিব এটা চাইডে থাকিব প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ এটা চাইডে থাকিব লিডাৰ অফ দ্য অপজিশ্যন অ'কে দিয়াৰ ফৰ যিখন কমিটি এট প্ৰেজেণ্ট ফৰ্ম হৈছে সেইখন কি হৈছে মানে নিউট্ৰেল হোৱা নাই ডেট ৱাজ দ্য মিনিং আৰু যেটো এডজৰ্ণমেণ্টৰ কাৰণে কৈছিলোঁ তো আমি এডজৰ্ণমেণ্ট ৰিলেটেড মেকানিজমছখিনি চাইলোঁ হোৱাট ইজ এডজৰ্ণমেণ্ট ডেট ইজ আমি যদি কিবা এটা কাম পষ্টপ'ন কৰোঁ বা পাৰ্লিমেণ্টাৰী ছেশ্যন এখন যদি পষ্টপ'ন হয় ফৰ এ ডেফিনিট পিৰিয়ড ডেট ইজ আফটাৰ 2 days
the session will begin. That means 2 দিনৰ কাৰণে adjourned. Adjournment sine die means it is a postponement, that is for indefinite period the meeting is postponed. And there is also a term prorogation, which means the end of the session. Okay, so ekkhon asile yat the committee is in clear and direct violation of the Supreme Court's judgment of March 2, 2023. Constitution bench khone ki koisile je case to asile Anup Baranwal versus the Union of India. That ki koisile the chief election commissioner appointment or time কোন থাকিব কমিটিখনত প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ থাকিব, দেন লিডাৰ অফ দ্য অপজিশ্যন, দেন CGI. অ'কে, বাট ইয়াত CGIক আঁতৰাই নতুন এক্টখনত কাক সোমাই দিছে, এটা কেবিনেট মিনিষ্টাৰ হুইচ উইল বি নমিনেটেড বাই দ্য প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ হিমছেল্ফ অৰ হাৰছেল্ফ. অ'কে অ'কে, তো আমি জাষ্ট তাৰ বেকগ্ৰাউণ্ডখিনি চাই লওঁ. ইন দ্য ফাৰ্ষ্ট টাইম কি হৈছিলে, চিফ ইলেকশ্যন কমিশ্যন ইজ চিলেক্টেড under provision of the election commissioner and others also. Okay, মানে আগতে আছিলে that president থাকিব, president will appoint the chief election commissioner under his or her hand and seal. Okay, তো তাত Mr. Kumar যেটো আগৰ আছিলে আমাৰ and Sukhbir Singh Sadhu had been elected as election commissioners under new law. আগতে তেনেকৈ এপইণ্ট হৈছিলে, আৰু যিখন নিউ এক্ট আহিল ইন 2023, that is the appointment condition of services and term of the office 2023 Act. সেই এক্টখন আপেক্ষে কাক এপইণ্ট কৰা গৈছিলে, মিষ্টাৰ জ্ঞানেশ কুমাৰ এণ্ড সুখবীৰ সিং সান্ধু. অ'কে, তো আৰ্লিয়াৰ কি হৈছিলে, চিফ ইলেকশ্যন কমিশ্যনাৰ were appointed by the president after recommendation of the government. আগতে গভৰ্ণমেণ্টে ডাইৰেক্ট এপইণ্ট কৰিছিলে, বাট সেইটো টাৰ্মত কি হয়, যিটো আমাৰ ছেপাৰেশ্যন অফ পাৱাৰ আছে বা ডেম'ক্ৰেচি which is the constitutional morality, সেইখিনি ফুলফিল নহয়. therefore সুপ্ৰিম কোৰ্টে কি কৈছিলে, দেন there should be a committee, selection committee. আৰু নতুন এক্টখন সাপেক্ষেও চিলেকশ্যন কমিটি আছে, বাট কি থাকিব তাত, গভৰ্ণমেণ্ট অথৰিটি বেছিকৈ থাকিব, ডেট ইজ কেবিনেট মিনিষ্টাৰ, প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ এণ্ড লিডাৰ অফ দ্য অপজিশ্যন. তো লিডাৰ অফ দ্য অপজিশ্যন থকা নথকা একে কথা, যিহেতু দুটা ভোট অলৰেডি কোনটো ছাইডে থাকিব, গভৰ্ণমেণ্টৰ ছাইডে থাকিব. অ'কে, নেক্সট দ্য বেকগ্ৰাউণ্ড, যিখিনি মই কৈ দিলোঁ আগতে, আৰ্টিকেল 324. বাট আৰ্টিকেল 324 ছাব ক্লজত কি কয়, ডেট ইজ দ্য আৰ্টিকেল 74, য'ত লিখা থাকিব that there should be a prime council of minister headed by the prime minister to aid and advise the president. But under this power, the council of ministers cannot advise the president to appoint the chief election commissioner. আৰু কেছটো হৈছে অনুপ বাৰনৱাল কেছ, যিটোত সুপ্ৰিম কোৰ্টে কৈছে যে এখন চিলেকশ্যন কমিটি লাগে, যিখন কমিটিত কোন কোন থাকিব, PM, লিডাৰ অফ দ্য অপজিশ্যন এণ্ড দ্য চিফ জাষ্টিচ অফ ইণ্ডিয়া. অ'কে, তো দেয়াৰ মে বি এ কুৱেশ্যন ইন দ্য প্ৰিলিমছ এণ্ড মেইনছ অলছ'. অ'কে, তো এতিয়া এই এক্টখন, যিখন এক্ট আছিলে ইন 2023, ডেট ইজ দ্য এপইণ্টমেণ্ট কণ্ডিশ্যন অফ ছাৰ্ভিচেছ অফ টাৰ্ম এক্ট 2023, এইখনৰ এগেইনষ্টত PIL দিয়া গৈছে ইন দ্য সুপ্ৰিম কোৰ্ট. কিহৰ কাৰণে PIL দিয়া গৈছে, যে দিছ ইজ নট ভেলিড. সুপ্ৰিম কোৰ্টে কি ডিৰেকশ্যন দিছিলে, যাত কোন কোন থাকিব লাগিব, প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ, লিডাৰ অফ দ্য অপজিশ্যন এণ্ড দ্য চিফ জাষ্টিচ অফ ইণ্ডিয়া. বাট কোন কোন থাকিল তাত, প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ, লিডাৰ অফ দ্য অপজিশ্যন এণ্ড এ কেবিনেট মিনিষ্টাৰ. অ'কে, তো দিছ ইজ এগেইনষ্ট ডেম'ক্ৰেচি, দিছ ইজ এগেইনষ্ট ইকুৱেলিটি. অ'কে, যিহেতু ইণ্ডিপেণ্ডেণ্ট বডি ইলেকশ্যন কমিশ্যন, দেয়াৰ ফৰ তাৰ ইলেকশ্যন প্ৰচেছ কি হ'ব লাগে, নিউট্ৰেল. অ'কে, বাট সুপ্ৰিম কোৰ্টে এই এক্টখন এজ পাৰ সুপ্ৰিম কোৰ্টে এই এক্টখন এজ পাৰ দেয়াৰ জাজমেণ্ট বা ডিৰেকশ্যন কি কৰিব নোৱাৰে, নাল এণ্ড ভইড কৰিব নোৱাৰে. বা সুপ্ৰিম কোৰ্টে কি কৰিব পাৰে, যে ইট ইজ আনকনষ্টিটিউচনেল বা কনষ্টিটিউচনেল মেকানিজিম কিবা যদি ভায়োলেট কৰে, দেট ইজ দ্য বেচিক ষ্ট্ৰাকচাৰ ডক্ট্ৰিন, তাৰ আণ্ডাৰত যদি কিবা ভায়োলেশ্যন হৈছে, দেন দে কেন ষ্ট্ৰাক ইট ডাউন. অ'কে, তো লিডাৰ অফ দ্য অপজিশ্যনে সেয়ে কৈছিলে যে যেতিয়ালৈকে ইয়াৰ জাজমেণ্ট নাহে, PILখনৰ জাজমেণ্ট নাহে, কমপ্লিট জাজমেণ্ট, তেতিয়ালৈকে আমি এপইণ্টমেণ্ট প্ৰচেছ কি কৰিব লাগে, ৰখাব লাগে. বাট ইট ৱাজ নট হেপেন. তো অলৰেডি 17th এপইণ্টমেণ্ট হৈছে, এণ্ড আজিৰ পৰা চিফ ইলেকশ্যন কমিশ্যনাৰে কি লৈছে, চাৰ্জ লৈছে ইন হিজ অফিচ. অ'কে, তো নিউ এপইণ্টমেণ্ট অলৰেডি ডান. ষ্ট্ৰাকচাৰ কি আছিলে মই কৈ দিছোঁ, যে 3টা মেম্বাৰ ইলেকশ্যন কমিশ্যনত, তাৰে 2টা হৈছে ইলেকশ্যন কমিশ্যনাৰ্ছ, এটা হৈছে চিফ ইলেকশ্যন কমিশ্যনাৰ আণ্ডাৰ আৰ্টিকেল 324 অফ ইণ্ডিয়ান কনষ্টিটিউশ্যন. অ'কে, তো তাৰ যিখিনি প্ৰচেছ থাকিব, মানে কোৱালিফিকেশ্যন কি কি লাগিব, ছেক্ৰেটাৰী লেভেল পজিশ্যন লাগিব, মানে আগত যিটো অলৰেডি পাইছিলোঁ ফ্ৰম কেৰেলা কেডাৰ. অ'কে,
Now, all these are like the judge of a high court or Supreme Court, UPSC member. Okay. So concerns regarding the act, যেটো we have already discussed, that কি নাই, exclusion of CJI নাই, therefore this act is not neutral, আৰু neutral নহয় কাৰণে leader of the opposition কি উঠাইছে তাৰ ওপৰত চাৰ্জ উঠাইছে যে at present আমি ৰখাব লাগে this appointment process. Okay, let's move towards the other news, that is India Qatar strategic partnership. Okay, so India Qatar strategic partnership, it is important from GS paper 2 international relation point of view. Also it is important from GS paper 3 Indian economy point of view. So কি হৈছে, which is in news, the India Qatar elevate ties to strategic partnership. কি হৈছে, already আমি ইয়াত কাউন্সিল এখন পাম, GCC council. Okay, তো তাৰ Qatar is a member. তো কি হৈছে, is major energy supplier to India. Qatar is a major energy supplier to India, and India visited কোন আছে, Amir Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani, which is in India tour. Okay, তো সেইখিনি টাইমতে কি হৈছে, এটা strategic partnership হৈছে, that is the free trade agreement যেটো দিয়া আছে, that Amir of Qatar discussed possibility of bilateral free trade agreement যেটো সুইজারল্যান্ডের লগত স্ট্রাক ডাউন হৈছে আমাৰ. তো Qatar is on the next move. West Asian development, both side signed double taxation avoidance agreement DTAA, agreed to deepen relations in trade and security. Okay. তো strategic agreement, what is strategic agreement basically? তো গালফ কোঅপাৰেশ্যন কাউন্সিল, মই যিখন GCCৰ কথা কৈছিলোঁ, তাৰ লগত অলৰেডি strategic agreement আমাৰ আছে, that is elevate bilateral relations to strategic level, enhancing cooperation in কিহত, trade, investment, energy and security. তো গালফ কোঅপাৰেশ্যন কাউন্সিল, য'ত Saudi Arabia, Bahrain, Oman, Qatar, UAE, all are member. There are 6 member in total. তো তাৰ কাটাৰৰ লগত অলৰেডি আমাৰ আছে ৰিলেশ্যনছ, বাট এক্সেপ্ট এখন কাউণ্ট্ৰিতে নাই, সেইখন হৈছে বাহৰেইন. অ'কে, তো ইন দিছ বাইলেট্ৰেল ট্ৰেড কি থাকিব, কি এইম কৰা গৈছে যে বাইলেট্ৰেল ট্ৰেড আপ টু 28 বিলিয়নলৈকে ইনক্ৰিজ কৰা প্লেন আছে, যিটো 100% ইনক্ৰিমেণ্ট. এট প্ৰেজেণ্ট কাটাৰ এণ্ড ইণ্ডিয়া শ্বেয়াৰ্ছ $14 বিলিয়ন অফ ট্ৰেড. তো সেইটো কি কৰা কথা কৈছে যে ডাবল. Okay, and regional security also, because Qatar is near the Persian Gulf. Qatar is near Persian Gulf, then Strait of Hormuz, Gulf of Oman. So hey area to is atatke important, because hey route today maximum of the oil transport, energy transport hey route today. So Qatar is strategically also important from our side, and also regional security and cooperation. That ki diya ase, India and Qatar discussed West Asian geopolitical issues including Israel-Palestine conflict. তো কাটাৰ সেইটো সাইডৰ পৰা কি হৈ যায়, ইণ্ডিয়াৰ কাৰণে ইম্পৰ্টেণ্ট হৈ যায়. ওকে, তো নেক্সট অলসো ইম্পৰ্টেণ্ট দ্য ইণ্ডিয়ান ডায়াস্পৰা. তো কিমান আছে, অলমষ্ট মেনি ইণ্ডিয়ানছ আৰ ৱৰ্কিং ইন কাটাৰ. তো তাৰ লগত কি হৈ যায়, ৰেমিটেন্স. তাৰ লগত কি ৰিলেশ্যন হৈ যায়, ৰেমিটেন্স. এণ্ড ৰেমিটেন্সৰ লগত এগেইন আমি উই কেন ৰিলেট UPI. কাটাৰে কি কৰিছে, UPI একচেপ্ট কৰিছে. তো আগতে ৰেমিটেন্স, ছাপ'জ কাটাৰত যদি মই কিবা চাকৰি কৰি আছোঁ, কাটাৰৰ পৰা যদি মই পইচা পঠাব লাগে, দেন দিছ প্ৰচেছ ইজ কষ্টলিয়াৰ. অ'কে, যদি UPI আহি যায়, তো তাত কি হ'ব, কষ্ট ডিডাকশ্যন হ'ব. ডিডাকশ্যন হ'লে কি হ'ব, মই পইচা পঠাব পাৰিম. দেন ফ্ৰম বোথ ছাইড ইট ইজ গুড এণ্ড হেল্পফুল. বোথ ছাইডৰ পৰা এইটো কি হ'ব, হেল্পফুল হ'ব. এগেইন যদি ইণ্ডিয়ান UPI কাটাৰে একচেপ্ট কৰে, দেন কি হ'ব, ৰুপি কি হ'ব, ভেলুৱেশ্যন বাঢ়িব. চিন্স উই ৱান্ট ডেট কি হয়, ইণ্ডিয়ান ৰুপি গ্ল'বেলাইজ হয় লাইক US ডলাৰ. দিয়াৰ ফৰ আমি চিম্বলো ইণ্ট্ৰডিউচ কৰিলোঁ. দিছ চিম্বল ৱাজ ইণ্ট্ৰডিউচ বাই দ্য IIT গুৱাহাটী. অ'কে, এণ্ড another significance is other than in diaspora. Significance for India, Qatar is a major LNG supplier to India. This is the liquefied natural gas supplier to India. Okay, যেনেকৈ আমি gas supply particularly from Russia we have done, and we also planned a corridor. Okay, then the economic growth also there, expansion of trade relation and investment,
and in this gas pipeline also we introduced TAPI, and because of Pakistan intervention, TAPI pipeline is still not completed. So Qatar is a best substitute for all of this. This is the map. This is the Qatar, and these are the GCC members: Saudi Arabia, Oman, UAE, Qatar. There is Bahrain and Kuwait. Okay, these are the still 6 members. This is the Strait of Hormuz, Persian Gulf, Gulf of Oman, and maximum of trade, energy trade, a route to there. So Qatar is a strategic location, and this for this location Qatar is also important. That is Israel and Lebanon, and Israel Gaza to also conflict surely in this region. Okay, and economic trade also bilateral trade. It is in increasing motion. Okay, composition of trade ki ase that particularly LNG, LPG, and petrochemicals. Since these nations are rich in natural gas and oil, তো তাৰ পৰা কি আমি বেছিভাগ এই প্ৰডাক্টবিলাক ইম্পৰ্ট কৰোঁ. And strategic economic engagement, that's a high level diplomatic visit. The Emir of Qatar's visit in 1999, 2005, 2012, and PM Modi also visited 2016 Doha. Okay, so there are some also agreements which is related to environment ecology point of view. And importance of global trade, we need some backups. That is, our diplomacy is like that. আমি রাশিয়ার লগতো ভাল, ইউএসৰ লগতো ভাল, ভেনিজুয়েলাৰ লগতো ভাল. Okay, so our diplomacy is like that. We have backups from all of that. Okay, so Indian Qatar, there is also a defense cooperation. It is India Qatar Defense Cooperation Agreement in 2008. Okay, okay, so GCC is যেটো কথা কৈ আছিলোঁ আমি, Gulf Cooperation Council. So what is GCC? GCC is a political economic alliance of 6 Middle Eastern countries. কোন আছে তাত? Which I have already told you. Saudi Arabia, Kuwait, UAE, Qatar, Bahrain, and Oman. তো ইয়াৰ আমাৰ সবৰে লগত কি আছে? টাইজ আছে except Bahrain. It was established in May 1981 in Riyadh, Saudi Arabia. Okay, here is a map of the GCC Council. Done. So let's move to the next news, which is the DDoS cyber attack. What is DDoS cyber attack? Cyber attack কি বিশেষকৈ আমি যিটো ইণ্টাৰনেট ছিকিউৰিটি পইণ্টত পাওঁ, দেট ইজ দ্য ৰেনচমৱেৰ, তাৰপিছত ফিজিং. তো তাত কি হৈছে এইবাৰ DDoS চাইবাৰ এটাক হৈছে, ক'ত হৈছে? কৰ্ণাটকাছ কাবেৰী 2.0 পৰ্টেল. তো হোৱাট ইজ কাবেৰী 2.0 পৰ্টেল? Kaveri 2.0 portal is nothing but like ASSAM's Basundhara mission. Okay, here there is that is the web-based portal Kaveri 2.0 which streamlines property registration in Karnataka. To core Kaveri 2.0 portal is a Karnataka and it is related to property registration like Basundhara mission in Assam. তো তাত কি হৈছে? চাইবাৰ এটাক হৈছে. দিছ ইজ কল্ড এজ দ্য DDoS এটাক. তো DDoS এটাক বিশেষকৈ হয় কি? ছাপ'জ দেয়াৰ ইজ এ পৰ্টেল, এই পৰ্টেলত যদি ট্ৰেফিক আমি ইনক্ৰিজ কৰি দিওঁ এব্ৰাপ্টলি, যেনেকৈ UPSC এক্সটেণ্ড কৰিছে দেয়াৰ এপ্লিকেশ্যন ডেট বিকজ অফ দ্য এক্সটেণ্ডেড ট্ৰেফিক. কি হৈছে? যদি এটা পৰ্টেলত ট্ৰেফিক হঠাৎ ইনক্ৰিজ হৈ যায় দেন কি হৈ যায়? তাৰ ছিষ্টেমছবিলাক ভালকৈ কাম নকৰে. অ'কে, বাট এইটো যদি মেনুৱেলি হয়, ছাপ'জ মই UPSC এপ্লাই কৰি আছোঁ আৰু 100জন মানুহে একেলগে কৰি আছে, তো ট্ৰেফিক হঠাৎ ইনক্ৰিজ হৈ গ'ল ইন এ ছিংগল পৰ্টেল, দেন অবভিয়াছলি এই পৰ্টেলটোৰ পৰা কি হ'ব? ৰিপ্লেচ বা ডাউনলোড স্পীড, আপলোড স্পীড কমি যাব. বাট এইটো যদি বট ইউজ কৰোঁ আমি কামটো, দেন ইট ইজ কল্ড এজ DDoS চাইবাৰ এটাক. তো হোৱাট হেপেন আফটাৰ দ্য এটাক ইজ দ্য চাইবাৰ ক্ৰাইম ইকনমিক অফেন্স নাৰ্কটিক্স police registered a case under the Information Technology Act 2000. So this is also relevant from your examination point of view. Kunkhon actor under Information Technology Act 2000 against the unidentified miscreants. To kone attack korise. So আমি investigation পাইছো যে technical glitch but is motivated distributed denial of services. That is the from DDoS, distributed denial of services attack on Kaveri platform 2.0. Okay, what is DDoS? Which I've already told you. It is a malicious attempt to disrupt the normal functioning of a targeted server. So server কি হ'ব? Suppose this is the main portal. কি হৈছে? হঠাৎ bot use কৰি আমি বা normal AI হওক
সহজ ভাষাত ক'বলৈ গ'লে এআই ইউজ কৰি যদি আমি হঠাৎ ইনক্ৰিজ কৰি দিওঁ তাৰ ট্ৰেফিক ডেঞ্চিটি, দেন কি হয়, ইয়াৰ পৰা ৰিটাৰ্ণ নাহিব। যদি ৰিটাৰ্ণ নাহে দেন ইট উইল নট ৱৰ্ক প্ৰপাৰলি। অ'কে, these computer systems are collectively known as botnet. These systems are collectively called as botnet. Okay, such attack may be aimed at saturating the bandwidth of the particular site. তো বিশেষকৈ এট চিম্পল আমি যদি ক'ব যাওঁ, বট ইউজ কৰি আমি কি কৰোঁ, ট্ৰেফিক ডেঞ্চিটি ইনক্ৰিজ কৰোঁ, দেন আমি ছাৰ্ভাৰটো কি কৰোঁ, ক্ৰেছ কৰি দিওঁ। অ'কে, তো তাৰ পৰা আমি যদি বাচিব লাগে, ছাপ'জ ইমান টেকনিকেলি নাযাওঁ, যদি আমি GS পইণ্ট অফ ভিউৰ পৰা চাওঁ, যদি তাৰ পৰা আমি বাচিব লাগে, হোৱাট আৰ দ্য answers we have for that, তাৰ কাৰণে আমি কি কৰোঁ, তাৰ কাৰণে আমি ইউজ কৰোঁ কেপচা। অ'কে, তো দিছ ইজ দ্য বটনেট ইণ্টাৰনেট এণ্ড ছাৰ্ভাৰ ক্ৰেছ। এতিয়া সেইটোৰ পৰা বাচাৰ কাৰণে আমাক কিবা উপায় লাগিল, দেন উই ইউজ কেপচা চেলেঞ্জেছ। তো আমি কিবা এপ্লাই কৰিলে ফৰ্মত কি হয়, ইমেজ আহে বা কিছুমান নাম্বাৰ আছে যিটো আমি পুট কৰিব লাগে, দেন এণ্টাৰ মাৰিলে আমি ৱেবছাইটটোত এণ্টাৰ কৰিব পাৰোঁ। অ'কে, মেক্সিমাম ৱেবছাইটৰ সেইটো ছিষ্টেম থাকে। তো কেপচা কি হয়, যদি বট ইউজ কৰোঁ আমি, কেপচাটো বাৰে বাৰে চেঞ্জ হৈ থাকে কাৰণে বট কি হয়, ৰিজনিং মাইণ্ডছেট বটৰ নাথাকে কাৰণে কেপচা ইউজ কৰিলে এই বটবিলাকে সেই ছিষ্টেমটোত এণ্টাৰ কৰিব নোৱাৰে। অ'কে, তো we can write this in our mains examination, and also ইয়াৰ পৰা যদি প্ৰিলিমছ কুৱেশ্যন কিবা হয়, then we can use this concept to eliminate the other options. Okay, আৰু ইয়াৰ লগত বাকী যিখিনি ইণ্টাৰনেল ছিকিউৰিটি পইণ্ট অফ ভিউৰ পৰা ইম্পৰ্টেণ্ট, ডেট ইজ ফিজিং সেইখিনি ইম্পৰ্টেণ্ট। বাট তাৰ লগত কি আছিলে, ডেট যিটো এক্স প্লেটফৰ্ম আগতে টুইটাৰ যিটো আছিলে, ইট ৱাজ অলছ' টাৰ্গেটেড ইন আগষ্ট 2024, which marks reported platform experience a massive DDoS attack. Okay, so across the globe ki hoye ase, these attacks are increasing, therefore this is important from our examination point of view. Okay, that let's move to the next news. Next news is Jio Tele OS. That means Reliance Jio has invented its new and indigenous operational system. So Jio launches India's first operational system for smart TV. যেনেকৈ what is the operational system? Suppose এটা কম্পিউটাৰত কি থাকিব, ছফ্টৱেৰ মেনেজমেণ্ট, ছফ্টৱেৰ এণ্ড হাৰ্ডৱেৰ দুটা একেলগে থাকিব। দেন ছফ্টৱেৰ আৰু হাৰ্ডৱেৰৰ মাজত যোনে কোৰ্ডিনেশ্যন কৰিব প্ৰপাৰলি, দেট ছিষ্টেম ইজ কল্ড এজ দ্য অপাৰেটিং ছিষ্টেম। তো যেনেকৈ আমাৰ উইণ্ডোজ, উবুণ্টু, লিনাক্স, অল আৰ অপাৰেশ্যনেল ছিষ্টেমছ। তো স্মাৰ্ট টিভিৰ কাৰণে ফাৰ্ষ্ট কোনে লঞ্চ কৰিছে, জিঅ' লঞ্চেছ ইণ্ডিয়াছ ফাৰ্ষ্ট অপাৰেটিং ছিষ্টেম ফৰ স্মাৰ্ট টিভি। Okay, so what the operation system is set to debut on February 21, 2025. আৰু কোন ব্ৰেণ্ড থাকিব তাত, যেনেকৈ থমছন, কোডাক, BPL, JBC। অ'কে, তো এইবিলাক ব্ৰেণ্ড তাত ইনক্লুডেড থাকিব, এণ্ড দিজ আৰ দেয়াৰ ষ্ট্ৰীম লাইনছ। অ'কে, তো বেচিকেলি কুৱেশ্যন এনেকৈ হ'ব পাৰে যে ৰিলায়েন্স জিঅ' অপাৰেটিং ছিষ্টেম কাৰ কাৰণে, কম্পিউটাৰ্ছ, ফোনছ, TVs, so it is for the smart TVs. Okay, the first operating system, first OS GMNAIO 1956. This is the history of the operating systems, which you all know, and there are some indigenous development kuntu side in these operating systems, which car upor ami jeto dependent, that is why can't we challenge US in today's world, because ami US er upor very much dependent, because through this all operating system, that is Google, Android, iPhones, OS যিটো OS systems, Samsung, Tizen। অ'কে, তো আমি বেলেগৰ অপাৰেটিং ছিষ্টেমছ, আমি বেলেগৰ টেকন'লজিৰ ওপৰত নিৰ্ভৰ কৰি চলি আছোঁ। therefore we cannot challenge all these nations at present, therefore, and this is a strategic advancement towards our own operating systems. Okay, let's move to the next news. Next news is related to the Mega Industrial Park in Morigao, Assam, Integrated Clean Energy Policy 2025. So it is important from GS paper 5. Okay, Assam economy, Assam polity, Assam governance in many way. Okay, so already আমি জানো যে in Nalbari we have a mega food park. তো তাৰ লগত ৰিলেটেড এইবাৰ কি হৈছে, যোগী ঘোপা লজিষ্টিক পাৰ্ক আছে। তো এই মেগা ইণ্ডাষ্ট্ৰিয়েল পাৰ্ক আহিছে ইন মৰিগাঁও। The Assam cabinet has approved the allotment of 569 bighas of land in Morigao revenue circle for setting up a mega industrial park. Again, we can relate this to the Advantage Assam 2.0 initiative. Tar under ki investment ahibo. Okay, then this will be boosted.
Okay, and along also it is related to clean energy policy, which we can also relate our net zero carbon emission by 2070 target. Okay. Okay, so mega industrial park is the 569 bighas is allotted in the Morigao revenue circle. And clean energy, so that কি থাকিব particularly solar energy, wind, mini and small hydro, pumped storage, battery energy storage, green hydrogen, biofuel and EV systems. So these all are related to carbon emissions. Okay, এই টপিকটো আমি জিএছ পেপাৰ 3 এনভাইৰনমেণ্ট ইকোলজি পইণ্ট অফ ভিউৰ পৰাও যদি চাওঁ, দেন উই কেন ৰিলেট মেনি স্কিমছ। ডেট ইজ যদি আমি ইভিত চাওঁ, ইভিত উই কেন ইউজ দ্য ফেম স্কিম, ডেট ইজ দ্য ফাষ্টাৰ এডপশ্যন এণ্ড মেনুফেকচাৰিং অফ ইলেক্ট্ৰিক ভেহিকলছ, যাৰ টাৰ্গেট হৈছে বাই 2025 25% registrations of electric vehicles, that is which will be private vehicle, and by 2030 100% of the transport, that is public transport, will be electric. Okay, then there are some schemes also. Mukhyamantri Saura Shakti Prakalpa, jor por ami 250 megawatt solar plant and solar park common infrastructure develop korim. Okay, and tar logot kon collaboration ase APDCL, that is the Assam Power Distribution Company Limited. Okay, so iman factual kotha jodi if you can memorize this before your mains examination, then of course question to ki hobo, answer to give a most attractive, and this will give you marks. Okay, then key features of Assam integrated clean energy policy, that ki thakibo renewable energy promotion kora hobo, then solar energy, pump storage, battery, green hydrogen mission, tar biofuel mission, ethanol plant, all we can connect with this news. And EV infrastructure also, EV er karone last yesterday ki news asile, that is all rare earth element, যেনেকৈ আমি আমাৰ কাৰণে লিথিয়াম 30টা আমাৰ ৰেয়াৰ আৰ্থ এলিমেণ্ট আমি ইণ্ট্ৰডিউচ কৰিছোঁ, বা তাৰ লগত আমি লিথিয়াম ট্ৰাইংগল যিখন নেশ্যন আছে, চিলি, আৰ্জেণ্টিনা, বলিভিয়া, তাৰ লগত। তো দিয়াৰ ফৰ আমি যদি এইখিনি এইটো চাইডে যাওঁ, যিটো আমাৰ ডিপেণ্ডেঞ্চি আছে আপন চাইনা, ইট কেন বি ৰিডিউচড। অ'কে, এণ্ড দিছ ইজ দ্য 1000 মেগাৱাট চলাৰ পাৱাৰ প্ৰজেক্ট আণ্ডাৰ স্কিমটো হৈছে মুখ্যমন্ত্ৰী সৌৰ শক্তি প্ৰকল্প। অবজেক্টিভ কাৰ্বন নিউট্ৰেলিটি, which I already told you that 2070 target we need to fulfill. It is our, I mean, nije dia target, therefore we have to fulfill it. Okay, so let's move to the next news, which is the rarest of rare doctrine, which is important from GS paper 2 polity point of view, also GS paper 4 ethics point of view. So what is the rarest of rare doctrine? Rarest of rare doctrine is nothing but the death sentence to the convicted peoples. Okay, on January 22nd, 2 separate murder convictions resulted in sharply constructing verdicts. Okay, tar under duta case ahibo amar, others saw the accused sentence of life imprisonment aru etat ki dia hoise death sentence. Okay, so case duta hoise, eta case already choli ase since August, that is the RG car medical case. The first one is on August 9, which is the Kolkata's RG Car Medical College, which was in news. So that ki hoise, during the sentence the additional district session judge ki koise je this doesn't fall into the category of rarest of rare crimes. Jodi judge ejone ba ejone ekhini feel kore je it is the rarest of rare case, then it can be given the death sentence. And rarest of rare case kone feel koribo, judge jone nije feel koribo, that means it is his or her discretion. And discretions come with a word intuition. Intuition কি আমি জানো, which have got in ethics, মানে কিবা যদি এনেকুৱা মমেণ্ট আহে যে আমাক একো বাউণ্ড কৰি দিয়া নাই, গাইডলাইন্স নাই, বাট আমাৰ মনটোৱে কৈছে যে দিছ ইজ কাৰেক্ট, দিছ ইজ ইনটুইশ্যন। অ'কে, তো ইনটুইশ্যন এণ্ড ডিছক্ৰিশ্যন দ্য জাজেছ ইউজেছ। অ'কে, দেয়াৰ আফটাৰ কি কেছ আছিলে, দ্য শ্বেৰন মাৰ্ডাৰ কেছ, দ্য ডেথ পেনাল্টি এট কোৰ্টছ ডিচাইড। তো ইয়াত কি দিয়া হৈছে ডেথ পেনাল্টি, ইয়াত কি দিয়া হৈছে লাইফ টাইম ইমপ্ৰিজনমেণ্ট উইথ এ ফাইন। তো দুটা সেম কেছত দুটা বেলেগ বেলেগ ভাৰ্ডিক্ট আহিছে। তাত কি হৈছে ইম্প'জ ডেথ পেনাল্টি, ক্লাছিফাইড ইট এজ দ্য ওৱান অফ দ্য ৰেয়াৰেষ্ট অফ ৰেয়াৰ কেছেছ। ইয়াত কি দিয়া হৈছে লাইফ টাইম ইমপ্ৰিজনমেণ্ট, ইয়াত ডেথ পেনাল্টি। মানে কি সুপ্ৰিম কোৰ্টত বা জুডিচিয়াৰী হাতত তেনেকুৱা একো গাইডলাইন নাই যে এই পাৰ্টিকুলাৰ ক্ৰাইমটোত কি হ'ব পাৰে ডেথ চেণ্টেঞ্চ হ'ব লাগে, বা এই পাৰ্টিকুলাৰ ক্ৰাইমটোত কি হ'ব লাগে লাইফ টাইম ইমপ্ৰিজনমেণ্ট হ'ব লাগে। Yes, there is IPC section 303 and IPC section 302, which we are going to analyze.
Okay. So rarest of rare doctrine, there are some histories. Before going to the IPC, আমি history খিনি চাই লওঁ মানে কেনেকৈ ইভলিউশ্যন হ'ল। যেনেকৈ আমাৰ বেছিক ষ্ট্ৰাকচাৰ ডক্ট্ৰিন আহিল, গোলকনাথ কেছ, কেশৱানন্দ ভাৰতী কেছ। Similarly, in this rarest of rare doctrine also, we have a chronology. The first case is related to the debate on discretion, যিটো discretion যে death sentence দিব নে নাই, to award death sentence back to 1972. The case is Jogan Mohan versus the state of UP. তো যোগান মোহন ভাৰ্চেছ দ্য ষ্টেট অফ ইউপিত কি হৈছে, ডেথ চেণ্টেন্স পুট টু এন এণ্ড টু অল ফাণ্ডামেণ্টেল ৰাইটছ গেৰাণ্টেড ইন দ্য আৰ্টিকল 19। ডেথ চেণ্টেন্সে কি হয়, পুটছ টু এন এণ্ড টু অল ফাণ্ডামেণ্টেল ৰাইটছ গেৰাণ্টেড ইন দ্য আৰ্টিকল 19। দেয়াৰ ফৰ দ্য ল উইথ ৰিগাৰ্ডছ টু দ্য কেপিটেল চেণ্টেন্স ইজ আনৰিজনেবল। তো কি কৈছে যে ডেথ চেণ্টেন্স দিলে আৰ্টিকল 19 পূৰা কণ্ট্ৰাডিক্ট হৈ যায় বা ভায়োলেট হৈছে। দেয়াৰ ফৰ ইট কেনট বি গিভেন। কেপিটেল চেণ্টেন্স ইজ আনৰিজনেবল, not in the interest of general public even. General public or interest to death sentence cannot be given. Okay. আৰু ইয়াত কি নাছিলে, no clear guidelines for deciding between the death penalty and the life imprisonment, which is believed is an unfair delegation of power. মানে যদি if judge feels that this case is that like rarest of rare, and he or she can give the death sentence. কি না ইয়াত, that lack of the clear rules for the judges violates article 14 of the constitutions, which guarantee equality before law. তো ইয়াত কি হৈছে, দুটা ৱৰ্ড মই ক'লোঁ, one is discretion, one is intuition. Okay, both the judges uses. However, the court disagreed. কোনটো কেছত ডিসএগ্ৰি কৰিছে, যেনেকৈ গোলকনাথ কেছত ৰিভাৰ্ছ জাজমেণ্ট দিছে ইন দ্য কেশৱানন্দ ভাৰতী কেছ। Similarly, in the next case কি হৈছে, কোৰ্টে ডিসএগ্ৰি কৰিছে। That is, the court dismissed the appeal affirmed to the death sentence was constitutional under Article 21. That is, the death sentence now constitutional under Article 21. There is no clear guidelines on when death penalty should be used. Guidelines এতিয়াও নাই death penalty কেতিয়া ইউজ হ'ব লাগে। বাট যিটো এইটো কেছত কৈছে যে কেপিটেল চেণ্টেন্স ইজ আনৰিজনেবল, সেইটো ইয়াত কি কৰিছে, নাল এণ্ড ভইড কৰি দিছে। দেয়াৰ ফৰ উই গট a case, that is the Supreme Court in the Bachchan Singh versus the state of Punjab. Bachchan Singh versus the state of Punjab की doctrine है, the rarest of rare doctrine. Okay, marking a turning point. That case a 5-judge bench heard the case and held that the death penalty should be used only in exceptional cases. Again, it goes to the discretion and intuition. What is exceptional, it will be decided by the judge himself or herself. It did not embellish that what is the rarest of rare meant. যেনেকৈ what is basic structure, সুপ্ৰিম কোৰ্টে এতিয়ালৈকে ক্লিয়াৰিফাই কৰা নাই। Similarly, rarest of rare কি মিন কৰে, এইটো কেছত সেইটো নাহিল। দিয়াৰ পিছত আমি এটা কেছ পাওঁ, that is the Machi Singh versus the state of Punjab 1983. এটা সুপ্ৰিম কোৰ্ট provided a framework to the rarest of rare doctrine. For the first time, Machi Singh versus the state of Punjab কি হৈছে, এটা ফ্ৰেমৱৰ্ক হৈছে। আৰু সেই ফ্ৰেমৱৰ্কৰ আণ্ডাৰত 5টা কি দিছে, 5টা ফ্ৰেমছ দিছে। যি 5টাৰ আণ্ডাৰত যদি ক্ৰাইমছ আহে, দেন ইট উইল বি ট্ৰিটেড এজ the rarest of rare case. The first case is the manner of committing the murder, when the murder is committed in an extremely brutal and dastardly manner so as to arouse extreme indignation within the community. This is the first crime. Second one is motive of the murder, when the murder is committed for a motive which reveals total depravity. Okay, তো এই keywords কেইটা মনত ৰাখিব লাগে, total depravity, ইয়াত কি ৰাখিব, dastardly manner and extreme indignation within the community যদি হয়, then it is a rarest of rare case. Total depravity যদি আহে, it is a rarest of rare case. Socially abhorrent nature of the crime, that is when a murder occurs of someone belonging to a minority community and is committed not for personal reason but to circumstances when arousal social wrath. কোন কোন আছে, থাৰ্ডটোত মাইনৰিটি কমিউনিটি, নট ফৰ পাৰ্চনেল ৰিজন, দিছ ক্ৰাইম ইজ নট ফৰ পাৰ্চনেল ৰিজন বাট টু এৰাউজ ছ'চিয়েল ৰেথ, থাৰ্ড ৰিজন। ফ'ৰ্থ ৰিজন ইজ দ্য মেগনিটিউড অফ দ্য ক্ৰাইম, এগেইন দিছ পাৰ্ট গোজ টু দ্য ডিছক্ৰিশ্যন এণ্ড ইনটুইশ্যন অফ দ্য জাজ। Thereafter, personality of the offender, and the victim of murder is a child or helpless woman and person rendered helpless by old age, infirmity, etc. কোন কোন ইয়াত, child, helpless woman and person rendered helpless by old age or infirmity. তো এই 5টা কি দিছে ফ্রেমস,
কাৰণ কোনটো কেছৰ আণ্ডাৰত মাছি সিং ভাৰ্চেছ দ্য ষ্টেট অফ পাঞ্জাব 1983 তাৰ আণ্ডাৰত অ'কে সেই আণ্ডাৰত এই পাঁচটাৰ আণ্ডাৰত যদি পৰে সেইটো ক্ৰাইম দেট ইট উইল বি ট্ৰিটেড এজ ৰেয়াৰেষ্ট অফ ৰেয়াৰ এণ্ড ইট কেন বি গিভেন দ্য ডেথ চেণ্টেন্স অ'কে তো তাৰ কিবা ৰিভিজন হৈছে নেকি এতিয়ালৈকে মই যিটো কৈছিলোঁ দেট IPC ছেকশ্যন 303 অফ দ্য ইণ্ডিয়ান পেনেল কোড হুইচ প্ৰেছক্ৰাইব মেণ্ডেটৰী ডেথ পেনাল্টি অ'কে সেইটো কি কৰিছে সেইটো আনি আৰ্টিকল IPC section 302 দিছে that court ruled that it was against the article 14 and 21 of the constitution. Section 303 is against the 14 and 21 of the Indian constitution. Therefore 303 যেটো mandatory আছিল death sentence দিয়া সেইটো কি কৰিছে 303 ৰ পৰা 302 আনিছে now 302 কি এৰি দিছে discretion and intuition the judge can use যদি rarest of rare কেছত পৰে then the judge will use his or her discretion and can sentence either death or a lifetime imprisonment with a fine. When it is so much taken up, the court may set up uniform approach. যেটো মই ক'লো already, court uniform approach ল'ব পাৰে and crime is deemed which is rarest of rare হয় নে নহয় court সেইটো ক'ব পাৰে. Okay? So ঠিক আছিলে আজিৰ নিউজপেপাৰ এনালাইচিছ ভিডিঅ'টোত এইখিনি আছিলে আমি বাই টুমৰো যিখিনি অহাকালি ইম্পৰ্টেণ্ট নিউজ থাকিব বা আজিও যদি কিবা ইম্পৰ্টেণ্ট নিউজপেপাৰ নিউজ থাকি গ'ল যিখিনি আমাৰ এক্সামিনেশ্যন পইণ্ট অফ ভিউৰ পৰা ইম্পৰ্টেণ্ট অফক'ৰ্ছ উইল ডিছকাছ ইট ইন টুমৰো তো আজিৰ নিউজপেপাৰ এনালাইচিছ ভিডিঅ'টোত এইখিনি আছিলে হোপ ইউ লাইক ইট এণ্ড থেংকছ ফৰ ৱাচিং